The Nagaland COY NCC Kohima on Friday organized a tribute and homage program for Kargil hero late Captain Kengu Russe at Nehrema Peza village. During the program, Brigadier PS Sangwan, who is the commander of NCC Kohima, said that N Kengu Russe is a source of motivation and inspiration to all personnel of the armed forces and also expressed thanks to his parents. A short speech was also delivered by Nesele Kengu Russe, father of late Captain N Kengu Russe. He gave a brief note of the life and achievements of his son, late Captain N Kengu Russe, and said that during the operation, Captain N Kengu Russe displayed exceptional courage, leadership and spirit of sacrifice in the face of the enemy and was faithful till his last call of duty. He and men like him, whether it is officers, JCOs or Jawans, who have made a supreme sacrifice to protect our motherland, are not only a matter of pride for the state of Nagaland, but for the whole country. It is because of people like him that today we are enjoying the freedom. I am thankful to the parents of Kengu Russe, Mr. Nestle, the mother Dew, the two sisters and the brother, to be here amongst us to pay tribute and homage to Captain Kengu Russe. We, fraternity of the NCC and also the army, Captain Nipu tai country nimite sacrifice kurise, bishi din hoise, hoilebi apuna khan tar laga naam tu jinda rakhibole, tar laga naam ucha kuri dibole nimite eneka bhal program arrange kuri dia nimite apuna khan ke bishi thanks. Etu tu amar mon te kineka bhabi ase, eneka express kuribo para nai, hoilebi amar laga mon te apuna khan laga kam etu tu hoile apuna khan ke thanks di ase. Apuna khan laga kam opor te Bhagwan he apuna khan laga opor te blessing dibi. Aru amar bacha Captain Nipu, tar laga bacha time te tu tai tu ekdom obedience laga chokra ase. That's all for now. Keep watching Hornbill TV.